Tribunál aplika pena multa dolar 400 ba arguidu na'in-lima ho inisiál ACC, VDG, TFS, VCAG no CSG DC, tanba baku lezadu Leonardo Alves iha Tasi-Tolu. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi prosesu sumáriu, deside hatún despaxu hodi aplika pena multa ba arguidu na'in-lima ho osan dolar 400 ba vítima ka lezadu LA. No Ministériu Públiku promove ho krime ofensa integridade fízika simples, tanba baku vítima Leonardo Alves iha prosesu sumáriu ne'e, juís prosesu José Maria haree katak krime refere ho nia natureza semi-públiku no lei fó dalan atu halo tentativa konsiliasaun molok hakat ba iha julgamentu. Iha tentativa konsiliasaun ne'e, lezadu Leonardo Alves husu tribunál atu taka prosesu ne'e, maibé ho kondisaun ida, arguidu na'in-lima tenke selu dolar 400 ba lezadu, hodi selu fali gastu ne'ebé lezadu hasai ona hodi sosa ai-moruk. No kazu ne'e rasik akontese iha loron 9 fulan Jullu tinan 2026, ne'e iha momentu ne'ebá arguidu na'in-lima ho kondisaun lanu halo agresaun hasoru vítima, tanba ne'e lezadu sofre kanek iha parte ulun no kakorok, no konsege bá halo tratamentu iha ospitál. Portantu, prosesu sumáriu ne'e prezide husi juís José Maria, Ministériu Públiku reprezenta husi prokuradór Rafael Gusmão, enkuantu arguidu na'in-lima hetan asisténsia legál husi defensór públiku estajiáriu na'in-ida. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.